Tuai čă ngui glăk păt glĕ hăng sin Suối Hồ sa hrơi jai lu hloh. Tơdơi kơ lu blan pơdơi yua kơ truh kơ rơbưng hrơi anai laih hmâo tơm mơnuih khăp kiăng kơsem duah. Laih răm lĕ hrơi blan Covid brơr gao, bruă ngă lĕ kaih hăng tơnap tap jing lĕ bruă nao rai truh pơ anai lĕ tơpă bĕ. Nao čă ngui tiăng mơ̆ rơwĕ klin ăt lĕ aka ƀu pơjưh lu tuai ăt lĕ thâo hloh amăng bruă rơnang ăk kơ pô wơ̆t hăng anih pô glăk truh. Mới đầu chúng tôi đi thì chúng tôi cũng ngại lắm, nhưng mà khi mà lên đến đây thì tất cả chúng tôi đều sử dụng 5K, đeo khẩu trang này rồi là sát khuẩn này. Và anh em Blung lĕ ƀing mơi nao lĕ huĭ mơ̆n, tơma ƀing mơi pơtruh ngă gum ƀô̆, ia pơdjai pơmeč, lĕ hmâo hơget lĕ ăt lĕ kơdŏng pơgang kơ pô. Tiăng mơ̆ng tuai truh pơ sin Suối Hồ lu hloh, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ rơbưng kơnuč hrơi kơm mơ̆ lu hrơi. Bruă anai bĕ lĕ tơlơi mơak kơ ană plơi kual pơđen bĕ lĕ mơnuih hơdip tơkĭ amăng čă ngui. Hrơi anai adơi sĭ sa bleh ao, sa boh đon, hăng lĕ sa boh gông. Lĕ ƀuh hơ̆k mơak bĕ. Sĭ tui lĕ hmâo sa hrơi hmâo 400 truh 500 rơbâo prăk lĕ djăp laih. Yua kơ ană plơi ƀơi anai ngă bruă apah tlih tlian kơnơ̆ng kơ hmâo 200 rơbâo prăk lĕ sa hrơi. Tơdang mơ̆ng Covid plơi pla lĕ ƀu hmâo tuai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kâo mơ̆ wơ̆t lu mơnuih. Kâo lĕ ƀu lui hăng nanao wai pioh kơ pô, tơdang mơ̆ng abih Covid lĕ tuai pra păt glĕ pơ anai. Tơdang mơ̆ng Covid lĕ hmâo tuai, ƀu djơ̆ lĕ hrăm hăng pô mơ̆ wơ̆t hăng dêh čar. Hăt lĕ pơtui lui hăng lĕ tơm bruă ngă, amăng bruă kơyar đĭ, bruă čă ngui. Djơ̆ lĕ tuai čă ngui păt glĕ pơ sin Suối Hồ, lĕ amăng iâu juar eo, wơ̆t anih anăm hiam. Hơdôm blan nao rơgao ƀơi anai ăt wai pioh hơdôm anih anăm hơđăp đưm. Hăng lĕ dŏ hmâo anih rơbeh kơ 300 thŭn hăng anih anăm rơkơi bơnai tơdăm dra lĕ ƀôn bưp, pơjing anih hiam kơ sin Suối Hồ phara.